Jadi ini ya teman-teman, ini kan pelurunya nembus nih, nembus. Nah, biasanya kan kita kalau cara ngeluarin pelurunya nih tusuk dulu, tusuk lagi. Ini kita enggak nih, kita pakai simpul gini guys, simpul. Masukin sini, tuh, kelepas kan, jadi kelepas tuh, kelepas antara pasir sama ininya nih, sama benangnya nih. Kita tinggal tarik benangnya. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, langsung aja ya teman-teman. Video kali ini saya akan bagikan cara membuat simpul benang dan peluru ini nih, peluru ketapel ikan, peluru, tapi simpulnya yang quick release. Jadi kan selama ini kan teman-teman misalnya dapat ikan nih, dapat ikan nih, ini misalnya biasanya kan sampai tembus gini nih, sampai tembus. Nah, kalau ditarik gini kan biasanya nggak mungkin dia nih nyangkut di ruit di sini nih, susah kan kalau ditarik langsung begini nih. Ya, biasanya nggak bakal bisa. Jadi biasanya kan teman-teman nusuk ulang balik sini nih. Nah, itu kan agak ribet juga kan. Tapi kalau pakai simpul ini nggak mesti begitu. Jadi nanti antara benang dengan pelurunya ini nih bisa dipasang dan bisa dicopot secara mudah dan kuat. Caranya gimana sih teman-teman? Caranya pertama-tama kita ukur dulu ya teman-teman, panjang pelurunya ini dengan sebenang gini nih. Nah, kira-kira aja. Nah, ini nih antara benang dengan ini, lebihnya kira-kira sekitar 2 cm teman-teman, sekitar 2 cm. Kita jadi doublein jadi 2 nih teman-teman, kelihatan nggak? Jadi 2 begini, lalu tinggal kita ikat ya teman-teman, ikat. Sekali lagi ikatnya biar kuat, kita ikat mati aja teman-teman. Ada kelebihan. Nah, ini ikat gini, jadinya seperti ini teman-teman. Ini jadi kayak gini nih. Lalu tinggal kita masukin aja ke sini nih. Masukin gini. Lalu si pelurunya ini teman-teman kita masukin ke sini. Nah, nah, seperti ini teman-teman. Ini simpulnya kuat, nggak bakal copot ya, kuat. Lalu bagaimana cara untuk melepasnya? Nah, seperti ini, kayak contoh misalnya dapat ikan, tembus kan. Nah, kalau yang segini mah kalau pas di tengah-tengah kan enak nih, kalau yang ada knockdownnya pelurunya nih tinggal diputar kan gini, putar, masukin. Nah, tapi kalau misalnya tembus kan percuma aja nih, kalaupun kita copot sini tetap nggak bisa lepas. Nah, caranya kita tembus segini
gampang banget teman-teman, tinggal dikendorin. Nah terus pelurunya tinggal masukin sini, masukin dah, kelepas. Benangnya tinggal kita tarik deh teman-teman. Nah, jadi kita nggak perlu nusuk lagi ke sini nih, kasihan ikannya kan. Ya gitu aja tips dari saya, semoga bermanfaat. Kalau ada kekurangannya mohon maaf ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini ya teman-teman, ini kan pelurunya nembus. Nah, biasanya kan kita kalau cara ngeluarin pelurunya nih tusuk dulu, tusuk lagi. Ini kita enggak nih, kita pakai simpul gini guys, simpul. Ini masukin sini, tuh, kelepas kan, jadi kelepas antara pasir sama ininya nih, sama benangnya nih. Jadi kita tinggal tarik benangnya. Sip.